Hello, tuchan Delhi, India kan phan cang. Tutan i ka tawnmi tete pawl kha hrawm kan duh hna. A kan theih cio bantuk India cu minung tam tuk te umnak a si ti kha kan theih ciomi a si. Airport ah zeidah ka tong tiah cun khat te khan ka chuak lai tiah kaa zumh. Asinain khan zei bia nemmam cu COVID test a hau. Result ka minute pakul ah a ngah lai. Te sullam pakhat deng kha ka hngak. Cun mah hnu zong ah cun zeidah a cang lai ti bantuk hi keimah nih khin va hal chom peng khan hau. Kimi chawnhbiak cu an daithlang taktak. Pinah khin anmah kala holh khin a kan chawnh peng i kan mui zoh zong ah khin kala holh in chawn ding an si ma si lo ti zong khi an tuak hnga lo ma ti zong khi ka ruat pah ngai. International airport zong a lo lo ka ti. Motor le minung le caw le minung an khat tuk na hin ka thaw zong ka chuah kho lo mah bantuk khi si. Voikhat zan hna cu ka kir lai a si. Laimi umnak bik C1 an timi ah khan lampi kha tan ding kan si. Motor pawl, tungbing pawl kha taxi pawl kha an rak ra le kanmah sin rak kai ko timi ah khan na cu pah. Minung le an khat tuk kan hnu lai cycle si ka hmai lem te khin an si. Ka a chuahnak bak hi lampi ka thei lo. Ka mit ka chim le ka dir ko. Ka hawi nih khan ka ban ah ka daw le ra ka lampi hi kan la a ka ti kan ka. Tutan e harnak a tong bakmi cu chawvahnak kha mah kha har tuk ka ti. Taxi motor le minung kha kan khat tuk ruangah khan mah kha a thawpit bak thong a thang tuk hna chiat tuk mah kha khan a pawi a har tukmi si ka ti. A pahnihnak cun zeidah si tiah cun COVID ruangah sau tuk ka kha ka um caah khan ka visa kha dih cu mu ka visa dih ruangah khan phaisa zong kha Western Union ah ka chuah kho ti lo. Cun hotel tlunnak zong khan harnak te kha um pah a tam deuh hotel kha cu kuak rim a nam ti bantuk kha si tikah khan i khawh ding kha si lo. Cucaah khan a ṭha deuhmi kha kawl kha hau. A ṭha deuhmi tiah le visa kha a um ti lo tikah khan a kan send fawn ti lo. Le visa ruangah khan phaisa chuah le tlunnak kha hna a hnok tuk. E nan theih bantuk khin kalnak hmunhma poah kanmah lei bantuk in bank ah rit rin awk a ṭha fawn lo cu mu. E Delhi um chung ka tawnmi a har ka timi mah pali kha si. Tutan ah kaa lunghmuih ngaimi cu caan saupi kan hmu ti lomi hna ka u ka nau ka khuami cun kan hlan tein kan hmu bal lomi hna ka khuami he zong cun miphun hawi he zong kha tonnak ka ngei caah hin kaa lawm ngai. A bikin ral a thawh hnu le zawtnak a chuah hnu ah hin a phan hmasami khuami a tong hmasami lei in ka si caah hin hi kaa lunghmuih khun. Mah belte cu ka tlun lei ah caan tawi tuk ka nei i an ka kir lei ah cun nuam te caan kan hmang ṭi hna lai ka ti nain zawtnak hi a si caah caan kan hmang ṭi kho hna lo. Mah belte khi cu ka lung a ṭha hrim lo. Pathian nih lam kan hruai hi nakin caan ṭha deuh ah nuam tein caan kan hmang ṭi kho hna lai ti hi ruahchannak tampi ka ngei ko. Kaa lawm tuk.